Des défis, les défis pour les bonnes œuvres. Maƒo nu na mi ku ɖe hoʋiʋli yiwo ke míate ŋu ado go ne míele edɔ nyuiwo mídi míawɔ dɔ C'est-à-dire nyuiwo. les défis qui nous poussent à poser, à faire de bonnes œuvres. Alo hoʋiʋli yiwo ke na be wòle be míawɔ ele be míawɔ dɔ nyuiwo. Amen. Amen. Lisez Romains 9, Míaxlẽ Romatɔ ƒe agbalẽ ta 8. versets 1 à 5 d'abord. To kpukpui gbã tsɔ yi atɔ̃lia. Atɔ̃lia. Nyateƒe gblɔm mele le Kristo me, nyemele aʋatso kam o. Esi nye dzitsinya le ɖase ɖim kpe ɖe ŋunye le gbɔgbɔ kɔkɔe me bena, mele nu xam geɖe eye nye dzi le veve sem ɖaa si, elabena medi bena nye ŋutɔ mazu busu tso Kristo gbɔ ɖe nɔvinyewo, ƒonyemeawo le ŋutilã nu la ta, ame siwo nye Israeltɔwo, ame siwo tɔ nye vinyenye la kple ŋutikɔkɔe la kple nubablawo kple senana la kple mawusubɔsubɔ la kpakple ŋugbedodoawo. Ame siwo tɔ nye fofoawo, ame siwo me Kristo hã dzɔ tso le ŋutilã katã ta, ame siwo kafuna yi ɖe mavɔmavɔ me. Amen. Amen. Romains 9, verset 1 à 5. Je dis la vérité en Christ, je ne mens point. Ma conscience m'en rend témoignage par le Saint-Esprit. J'éprouve une grande tristesse et j'ai dans le cœur un chagrin continuel. Car je voudrais moi-même être anathème et séparé de Christ pour mes frères, mes parents selon la chair, qui sont israélites, à qui appartiennent l'adoption et la gloire, et les alliances et la loi et le culte, et les promesses et les patriarches, et de qui est issu selon la chair le Christ, qui est au-dessus de toutes choses. Dieu béni éternellement. Amen. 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 L'apôtre Paul, dans sa marche avec Dieu, Apostolo Paulo le eƒe azɔli kple Mawu mea, est arrivé à un niveau. eva ɖo ɖoƒe ɖe. Et il écrivait une lettre aux Romains. Eye eŋlɔ agbalẽ ɖe na Romatɔwo. Et il leur expliquait la raison pour laquelle Dieu a tendu les mains à tout le monde. Eye le agbalẽa mea, enɔ nu yi ta ye Mawu do, Mawu enye asi na ame sia ame alo edo asi ɖe ame sia ame gbɔa, enɔ egɔme ɖe na wo. Dans Romains 1, verset 16, il dit, je n'ai point honte de l'évangile, parce que c'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Du juif premièrement, puis du grec. Eye le Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui wuiade me, ebe nyanyuia mekpea ŋu nam o, elabe Mawu ƒe ŋusẽ wònye hena ame sia ame ke xɔ edzi se ƒe ɖeɖekpɔkpɔ na Helatɔwo gbã, na Helatɔwo gbã eye na dzimaxɔsetɔwo le emegbe. C'est 1, verset 16, pas verset 1. Bon, le verset 18 de Romains 1, Le Romatɔ ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui wuienyia mea, il dit qu'il y a la colère de Dieu sur ceux qui gardent la vérité captive. Egblɔ bena Mawu ƒe dziku ava alo ele ame sia ame yi ke lé nyateƒe aboyoe dzi. C'est pourquoi Dieu veut que tout le monde puisse avoir accès à la vérité. Eya ta Mawu di be ame sia ame nete ŋu ke ɖe nyateƒea ŋuti. Et nous avions dit la fois dernière que dans Jean 18, le verset 37, Jésus dit, je suis né, je suis descendu dans le monde pour rendre témoignage à la vérité. Eye le Yohanes ta wuienyi kpukpui 35 mea, mígblɔ nyitsɔ va yi be Yesu gblɔ be wodzi ye va xexea me eye va be yeaɖi ɖase na nyateƒea. Et Paul maintenant retourne dans Romains pour dire, Eye Paulo eyi ɖe Romatɔwo ƒe agbalẽa me gblɔ bena, Romains 9, ce qu'on a, il dit, hein, je veux être anathème. Ebe menye, manye busume. Je veux, je veux. Ame dzi be mazu busume. Et éloigné de Christ, c'est-à-dire je veux aller en enfer pour mes frères qui sont juifs. Qui sont juifs. Ebe ɖe yedzi be yeama ɖa tso Kristo gbɔ, yeayi ɖe dzomavɔ me ɖe ye nɔvi yiwo ke nye Yudaviwo ta. À eux appartiennent l'adoption. Ee, woatɔe nye e, woxɔ wo abe vi ene. Ils sont les patriarches. Eye wonye ame yiwo ke wodze e, alo e, tɔgbetɔgbewo le azɔlia me. Ils ont la gloire. Eye La gloire. Ŋutikɔkɔe nye woƒe gome. Ils ont les patriarches. Eye ame tsitsiwo wonye ame alo ame yiwo ke do ŋgɔa woli kpli wo. Ils ont les promesses. Eye ŋugbedodowo nye wo tɔ. Et c'est de cette tribu juive qu'est sorti Jésus, le Eye Sauveur. Yuda to ma me ye Yesu Kristo ɖela la edo tsoe. Mais pourquoi il dit tout ça là? Gake nu ka tae wòle nya yawo katã gblɔm? Verset 6 de Romains 9. Romatɔwo ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 6. L'apôtre Paul change de langage. Apostolo Paulo ƒe nyagbɔgblɔ etrɔe. Oui. Ke mele nenem bena Mawu ƒe nya zu dzodzro o, elabena menye ame siwo katã tso Israel me la, wonye Israeltɔwo o. Amen. Amen. Le verset 6 de Romains 9. Ce n'est point à dire que la parole de Dieu soit restée sans effet, car tous ceux qui descendent d'Israël ne sont pas Israël. Tous ceux qui descendent d'Israël ne sont pas Israël. Ça veut dire comment? Ça veut dire quoi? Ne wobe menye ame sia ame yi ke do tso Israel me ye nye Israel viwo ɖe egɔme ɖe. Nu ka ta o? Ça dit tous les enfants qui sont nés de moi, nɔvi, ne sont pas nɔvi. Le kpɔɖeŋu me fifi enye vinyewo katã yi ke medzia wobe ɖe womega magatsɔ nye ŋkɔ o alo menye tɔnye o. Qu'est-ce que ça veut dire? Nu ka ta wogblɔ nya yawo egɔme ɖe? Il y a des défis. Hoʋiʋliwo li. Tu as été choisi. Wotia o. Tu es né. Eye wodzi o. Tu es né togolais. Wodzi o abe Togovi ene. On dit que tu n'es pas togolais. Gake wobe ɖe meganye Togovi azɔ o. Pourquoi? Nu ka tae o? C'est pourquoi l'apôtre Paul dit à ces gens-là Eya ta apostolo Paulo le gbɔgblɔ be ame yawo ɖe. qui ont ce privilège. Ame yiwo ke mɔnukpɔkpɔ xɔasi asu wo Parce si. que Abraham était païen. Elabe Abraham enye dzimaxɔsetɔ. Il est venu de la Chaldée. Eye tso Kaldea nyigba dzi. Et de lui, Dieu l'a dit, sors. Eye Kaldea me Mawu gblɔ nɛ be ne do tsoe. Je ferai de toi une grande nation. Do ŋugbe nɛ be yeawɔe wòazu Tu dukɔ gã. seras une source de bénédiction. Eye wòanye yayra ƒe dzɔtsoƒe. Je bénirai ceux qui te béniront. Ayra ame sia ame ke Je ayra o. maudirai ceux qui te maudiront. Aƒo fi ɖe ame sia ame ke aƒo fi ɖe o. En ce temps-là, il n'avait pas d'enfant. Ema yi me vi ɖeke menɔ esi o. Et il discutait, tu me fais des promesses, mais je n'ai pas d'enfant. Eye wògblɔ na Mawu be o ele ŋugbewo do nam fũu gake vi ɖeke mele asinye o ɖe. Dieu dit, tes enfants seront comme le sable de la mer. Mawu ɖo ŋu nɛ be o mègavɔ̃ o, wò eviwo, wò dzidzimeviwo woasɔ gbɔ wu aƒutake. Maintenant, après, Gake azɔ le emegbea, parmi ce sable-là, le ekɔ ma mea, tous n'auront pas part à ce qui a été dit à Abraham. Dzidzimeviwo katã dome le mewo katã ye akpɔ gome le ŋugbe yi ke wodo na Abraham me o. Pourquoi? Nu ka tae o? Parce qu'il y a d'autres qui ont choisi de ne pas faire de bonnes œuvres. Elabe wo dome ame aɖewo wotia be yewomawɔ dɔ nyuiwo o. Malgré le privilège qu'on leur a donné. Togbɔ be mɔnukpɔkpɔ xɔasi wotsɔe na wo hã. Ils ont tout. Nu sia nu su wo si. Ils ont la promesse. Eye ŋugbedodo nye Ils etɔ. ont l'alliance. Eye wole nubabla me. Ils ont la gloire. Eye ŋutikɔkɔe le wo Ils ont si. les patriarches. Eye woxɔ ame tsitsiwo Jésus le wo ŋuti. est sorti d'eux. Yesu ŋutɔ tɔ do tso woƒe toa me. Mais tous n'auront pas la gloire parce qu'ils ne respectent pas les clauses du partenariat. Gake menye wo dome ame sia ame ya akpɔ gɔme le amenuveve yawo me o elabena ese yiwo ke ku ɖe hadɔwɔwɔa ŋutia womewɔ edzi o. Ils ont décidé de ne pas faire de bonnes œuvres. Wotia be yewo yewomawɔ dɔ nyuie o. Est-ce que vous savez qu'il y a des parents qui ont éloigné leurs enfants, certains de leurs enfants, des bénédictions? Surtout quand ils font de testament. Ɖewohĩ alo ɖe minya be dzila ɖewo lia woɖe vi ɖewo le woƒe viwo dome vevietɔ ne yi ke woyina ɖe woƒe. Das agbalẽ yi ke woaŋlɔ be ne yewo ku nu yiwo ke woawɔa testament woɖe ɖevi ɖewo le wo me. Il peut avoir beaucoup d'argent, Ega ate ŋu nɔ esi ale gbegbe. Mais Gake il y a certains enfants ɖevia ɖewo lia qui sont nés de cet homme ŋutsu ma ke dzi wo à cause de leurs œuvres. Gake le woƒe dɔwɔwɔwo ta. À cause de leurs œuvres. Le woƒe dɔwɔwɔwo ta. Jacob, avant de mourir, Yakob hafi ne wòakua, Genèse 49, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ il dit: ta 49. Rassemblez, rassemblez-vous, mes fils. Ebe mi vinyewo mi ƒo ƒu. Je vous dirai ce qui doit arriver. Enu yi ke ava dzɔ magblɔ wo na mi. Commence par le verset 3. Míaxlẽ tso kpukpui Je etɔ̃. suis pressé. Mose gbãtɔ 3 jusqu'à 6. ta 49, kpukpui gbã. Kpukpui etɔ̃, tso kpukpui etɔ̃ ko. Tso yi ade. Kpukpui etɔ̃lia. Ruben woe nye nye ŋgɔgbevi, nye ŋusẽ kple nye alimevi gbãtɔ le bubume kple gãtɔ le ŋusẽ me. Ele fiefiem abe tsi ene, maganye gbãtɔ akpɔ o, elabena ede fofowò ƒe abadzi eye nèdo ŋu nyuie gbe ma gbe. Ɛ̃, nye abadzie nède. Simeon. Non, ça va. Lisez-moi ça d'abord. Míaxlẽ French me gbã. Genèse 49, verset 3 à 5. Ruben, toi mon premier-né, Ruben. Ebe Ruben. Quand Jacob a appelé Ruben, Eye Yakob yɔ Ruben ƒe ŋkɔ. Ruben pensait recevoir quelque chose. Ruben susui be yeaxɔ nane. Il dit: Toi, mon premier-né. Ebe ewo yi ke nye nye ŋgɔgbevi. Il dit: Hein, Esusui be nane dzɔdzɔ ge na ye. Hein. Ruben, toi mon premier-né, ma force et, Ma force Ebe nye ŋusẽ. et les prémices de ma vigueur. Et les prémices de ma vigueur. Ebe nye ŋusẽ ƒe ŋgɔgbevi. Supérieur en dignité et supérieur en puissance. Impétueux comme les eaux, Impétueux comme des eaux. tu n'auras pas la prééminence. Quoi? Ah. Après avoir cité tout ça là, Eye wòtɔ asi nu yawo dzi vovovo va yi vɔa. Alléluia. Amen. Ne pensez pas que parce que vous avez reçu le baptême, c'est fini. Migasusui be yi ke mi xɔ tsi de ta koa esu nenema Ne evɔ o. pense pas parce que tu parles la langue, tu prophétises, c'est fini. Megasusui be yi ke ele aɖe eye do ele nyagblɔɖi ta evɔ o. Il y a des choses que tu dois réaliser. Nanewo li yi ke wode asi na Des ele be nawɔ choses wo. bonnes et non mauvaises. Enu nyuiwo menye enu vɔ̃ɖiwo o. C'est pourquoi Matthieu 7, à partir du verset 21 à 23, ne lisez pas. Jésus lui-même dit: ce ne sont pas ceux qui disent Seigneur, Seigneur, tous là, qui iront dans le royaume. Eya ta Mateo ƒe agbalẽ ta 6 kpukpui 21 me Yesu gblɔ be ɖe menye ame sia ame ke le ɣli do aƒetɔ aƒetɔ le nye ŋkɔ yɔ woawoe katã nye tɔnye ayi ɖe dziƒofiaɖuƒea me o. Ruben, Ruben, ma force ebe nye ŋusẽ supérieure, yi ke dewo Tu as katã tout. eyɔ ŋkɔ vovovowo Mais ɖe. tu n'auras pas la prééminence. Eda ŋkɔwo ɖe dzi vovovo gake ebena maxɔ gbãtɔ o. Pourquoi? Nu ka ta o? Hein? Car tu es monté sur la couche de ton père. Tu es monté, il y a beaucoup de filles. Pourquoi encore la femme de ton papa? Ɖetugbiwo le geɖe gake nu ka ta wole be nayi fofo ƒe srɔ̃ gbɔ o? Il y a des gens qui disent que Dieu comprend. J'ai déjà réglé avec. Tu n'as rien réglé avec. On ne règle pas avec. Ame ɖewo susui bena ɖe Mawu ase gɔme na yewo elabe yewo ƒoe se kple Mawu vɔ. Ao, Mawu mesena nu ma Dans gɔme. le partenariat, Le hadɔ me, c'est les bonnes œuvres. edɔ nyuiwo wole be míawɔ. Tu es dedans, je suis dedans. Ele eme nye hã mele eme. Nous sommes tous dedans. Mía katã ƒe nya ye. C'est un défi tous les jours. Enye hoʋiʋli yi ke mía Nous devons awɔ nous ŋutɔ. engager. Gbe sia gbe ele be míatsɔ mía ɖokuiwo ade dɔa me. Pourquoi ceux à qui appartient même le patriarche, ils ne sont pas dedans? Nu ka ta ye ame yiwo ke woxɔ ame tsitsiwo nɔ wo ŋutia, woawo ŋutɔ hã woda nu ya ƒu o. Ceux à qui appartient même la promesse, Ame yiwo tɔ nye ŋugbedodoa, Tous ne sont pas dedans. Wo katã me wo katã le eme o. Un petit nombre seulement a été pris. Ee, ame hatsotso sue ɖe koe woxɔ. C'est pourquoi dans le partenariat, Eya ta le hadɔwɔwɔ nous mea. sommes déjà fait mars fini, hein. Le premier trimestre, c'est fini. Ɣleti tɔ̃lia ye le vɔvɔ ma le ƒea me. Ça va encore finir. Ƒea agavɔ fifi la. Mais toi, Gake ewo individu unique, wo ɖeka yi ke ame ɖeke mesɔ kpli o. tu dois prendre un engagement. Ele be na awɔ nyametsotso ɖe. Il y a des défis que tu dois relever. Eye hoʋiʋli ɖewo li yi ke ele be na wɔ tɔ ku ɖe wo ŋuti. Parle de Ruben. Ele nu ƒo ku ɖe Ruben ŋuti. Et celui qui parle de Ruben là, Ame yi ke le Ruben ƒe nya gblɔa. Ils étaient deux dans le même ventre. Ame eve yewo eya ŋutɔ nye wonye ame eve le woƒe da ƒe dɔme. Même ventre. Eƒodo ɖeka me. Leur maman avait prié avant qu'ils ne viennent. Woanɔ edo gbe ɖa hafi wodzi wo. Ou bien leur papa Jacob a prié pour sa femme. Alo Yakob wa fofoa edo gbe ɖa ɖe Non. srɔ̃a ta. Isaac plutôt. Isaac a prié pour Rebecca. Isak edo gbe ɖa ɖe Rebeka ta. Et il y a deux jumeaux. Eye wodzi venavi. Il y a dans le ventre, trois sorties. Ah, venavie nɔ. Mais dans le ventre, woƒe les dɔme. deux se combattent déjà. Gake le edɔme xoxoa wo kple viawo le enya he alo wole kɔ da vɔ. Et la maman est partie demander à Dieu, Dieu, qu'est-ce qui se passe dans mon ventre? Eye woanɔ yi va yi bia gbe Mawu, Mawu nu kae le dzɔdzɔ le nye ƒodome o. Et Dieu lui dit, deux royaumes sortiront de ton sein. Ebe fiaɖuƒe ve ya do tso me o. Et le plus petit assujettira le grand. Eye suetɔ akpɔ ŋusẽ ɖe gãtɔa dzi. Et celui qui a assujetti le grand, Eye ame yi ke te fofoa ɖe toa. et aussi il a donné 12 enfants. Eha edzi vi wuieve. Mais le premier Gake gbãtɔ le wo mea. n'a rien trouvé que la femme de son papa. Mekpɔ naneke bubu to vovo na fofoa ƒe srɔ̃. Nous devons vérifier nos œuvres Ele be míatsɛki míaƒe en matière de dɔwɔwɔ kpɔ partenariat. abe hadɔwɔlawo ene. Quelles sont tes œuvres? Edɔ ka wɔe le o? Qu'est-ce que tu fais à l'église? Nu kae va wɔna le sɔlime o? Qu'est-ce que tu fais hors de l'église? Ne edo ɖe nu kae wɔna o? Quels sont tes comportements? Agbe kae nɔna o? Quelle est ta dimension de fidélité avec Christ? Eye wo nuteƒewɔwɔ na Kristo ɖe fi kae ɖo nɛ o? Il y a combien de mois tu n'as plus payé ta dîme, mais tu dis que tu as réglé avec Dieu? Eti ne nie ame gaxe wolia kpɔ gake egblɔ be yeƒo se kple Mawu o. Dans Acte 10, versets 34 et 35, Edɔwɔƒe agbalẽ ta 40 kpikpi 34 kple 35 mea. Pierre dit à la maison de Corneille, Petro gblɔ na Cornelio ƒe aƒe. Je reconnais que Dieu ne fait pas exception de personne, Egblɔ be medo dzesi be Mawu mekpɔna ame ƒe ŋkume o. mais en tout lieu, Gake le teƒe sia teƒe. lui, il entre en partenariat avec celui qui lui est agréable. Eya ezuna hadɔwɔla na ame sia ame ke dze enu. Dɔwɔwɔwo ta 40 kpikpi 35. 34. 34 va se ɖe 35. Tete Petro ke nu gblɔ bena, medze sii le nyateƒe me be Mawu mekpɔa ame ŋkume o. Hafi boŋ le dukɔ sia dukɔ me, ame si ke vɔ̃nɛ eye wòwɔa nu dzɔdzɔe la, eyae dzea eŋu. Amen. Amen. Acte 10, versets 34 à 35. Alors Pierre, ouvrant la bouche, dit, En vérité, je reconnais que Dieu ne fait point acception de personne, mais qu'en toute nation, celui qui le craint et qui pratique la justice lui est agréable. En Amen. toute nation, Wobe le dukɔ sia dukɔ me. celui qui le craint Ame yiwo ke vɔ̃nɛ et pratique la justice. eye wonɔ dzɔdzɔnyenye ƒe Parce agbe. que nous sommes son ouvrage. Elabe míenye eƒe asinudɔwo ayant été créés en Jésus-Christ yi ke wowɔ mí le Yesu Kristo pour me de bonnes œuvres que Dieu a préparées d'avance hena dɔnyuie sia dɔnyuie yi ke Aƒetɔ la dzra ɖo afin ɖi do que nous ŋgɔ le pratiquions bena míazɔ le wo me en toute nation. Le dukɔ sia dukɔ me. Si tu es être humain seulement, Ne enye amegbetɔ koa, peu importe les malédictions qui sont imposées sur ta famille, meka fiƒode yiwo ke va wò ƒome dzi o, si tu peux être agréable à Dieu, ne ate ŋu dze agbagba adze Aƒetɔ la si nua, tu peux lui plaire, ne ate ŋu anɔ agbe si wòanyoe tu nua, peux le craindre, ne ate ŋu vɔ̃a, tu es un bon partenaire. Ekema enye ƒe hadɔwɔla nyuietɔ. Mais tu peux être apôtre, Ate ŋu nye apostolo, tu peux être super apôtre, ate ŋu ga ade ŋgɔ wu apostolo, tu peux être super docteur, alo woayɔ wo be dɔkta gã, agbalẽnyala gã, archevêque, archevêque. Alo woyɔ ŋkɔ vovovowo ta ɖe ŋuti o. Tu peux être fils de Bishop pasteur, kple tɔwo alo osɔfovi, ou bien tu es né dans l'église. Alo wodzi wo ɖe hamea me. On était à la convention de Tsévié en 98 et une sœur a donné naissance à la convention. Tu peux être né à la convention. Yi ɖe convention eƒe 1990 98 eye nyɔnu ɖe dzi vi le convention. Woate ŋu dzi wo le convention. Et on peut te donner le nom convention. Eye woate ŋu tsɔ ŋkɔ na wo be convention. Tu dois être agréable à Dieu, Ele be nàdze Aƒetɔ la nu. surtout dans ce monde Vevietɔ le xexea me où il y a les réseaux sociaux maintenant. yi ke didiƒe nuƒomɔ kple nukpɔmɔwo li. Ton papa dort, mais toi tu es en communication. Tɔwo le alɔ dɔ gake wo ya ele asewo ka kple ame bubuwo Tu es le en afi bu. communication avec qui? Wo kple ame kae le dze do? Avec les anges Mawudɔlawo le nu ƒo ou kplea bien avec les démons? Alo abɔnsawo À gbɔgbɔvɔwoe? toi-même de dire celui avec qui tu parles. Wo ŋutɔ ya gblɔ ame yi ke le asewo ka kple. Et quel est votre sujet de discussion? Eye nya ka mi le gbɔgblɔ o? Aujourd'hui, les jeunes garçons, les jeunes filles, vous êtes à l'école. On vous enseigne, mais vous surfez. Tu surfes quoi? Egbea Et quand tu échoues, tu pleures que Dieu t'a déçu. Dieu t'a déçu en quoi? Au moment où on vous enseigne, tu es en train d'écrire, de faire des trucs. Egbea ɖekakpui kple ɖetugbiwo wole sukuxɔme wole nu fiam wo gake wole nu ŋlɔm kple ame bubuwo le woƒe telefon dzi. Nu kae le gbɔgblɔ? Eva ge le gbɔgblɔ be Mawu egblẽe ɖi alo Mawu na nukpee. Nu kae Mawu ya wɔ? L'année passée, quelqu'un, un élève, il s'est suicidé parce qu'il a échoué. Eƒe yi ke va ya sukuvi ɖe ewu eɖokui elabe C'est à IPG ici, non? Ewu eɖokui elabe ege le suku. Alléluia. Amen. Dieu ne fait pas exception de personne. Mawu mekpɔ ame ŋkume o. Si tu lui es agréable, Ne enyo enu edze nu, il traite dans un partenariat égal à égal avec toi. Ne edze nu koa ale yi ke hadɔwɔwɔa ayi ɖo koa ekpɔna egbɔ be yina nenema. Parce que Proverbe 8, verset 17, il dit, j'aime ceux qui m'aiment. Egblɔ le Lododo ƒe agbalẽ ta 4 kpukpui 70 me be ame yiwo ke lɔm koa nye hã melɔna wo. Je les aime. Melɔna wo. Et si tu aimes Dieu, Eye ne lɔ̃ il y a Mawua, des choses que tu vas faire. Nanewo li ke wòle na wo be nawɔ. Il y a des choses que tu ne peux pas faire. Eye nanewo hã li mate ŋu awɔ o. Et si par inadvertance tu tombes dans ce que tu ne dois pas faire, Eye ne va va eme bena nu yi ke mele na wo be nawɔ ewɔea, repens-toi. Trɔ le wò dzime. N'associe pas Dieu dans ce que tu fais. Megatsɔ Mawu be ale Mawu ƒe asi be yeatsɔ de nu yi ke wò ya dzi Ou be bien yeawɔ ne me dis o. pas que je suis enfant de pasteur, enfant de catéchiste. Non. Alo megagblɔ be menye kateki vi alo osɔfo ƒe vi ta Ou bien mɔɖeɖe le mes na me o. parents vont à l'église, ils prient pour moi. Alo magblɔ bena nye dzilawo yina tsɔtsi wodona gbe ɖa ɖe ta nye ta esu o. Ils prient pour toi, Wole gbedoɖa ɖe ta o. mais toi aussi tu dois t'engager. Gake le na wo be wò ŋutɔ nàge ɖe me. Est-ce que quelqu'un m'écoute? Eye ame ɖe le nya yawo sea? Nous sommes arrivés à un moment où, c'est-à-dire, Nous devons revenir sur la bonne voie si nous voulons être de vrais partenaires. Mi va ɖo ɖoƒe ɖe yi ke wòle bena ele na mi be míatrɔ va mɔ nyuia dzi ne mi dzi be míanyi hadɔwɔla nyuietɔwo. Personne ne pensait pas que la maison de Corneille pouvait recevoir la visitation de Dieu. Ame ɖeke mesusu kpɔ bena Kɔnelio ƒe aƒea Mawu asrãe kpɔ o. Mais c'est là où tu ne penses pas que Dieu va être, c'est là où il va. Gake afi yi ke mekpɔ mɔ na Mawu le oa alo mesusu be ayi oa teƒe ma wòyina. Parce qu'il éprouve les reins et sonde les cœurs. Elabe edzrona yi ko mekpɔna léna ŋku ɖe dziwo me. Et c'est là où tu penses que Dieu saura que tu vas là-bas, tu ne le verras pas. Il est absent. Eye afi yi ke susu bena ne eyi yeakpɔ Mawu le teƒe ma, makpɔe le teƒe ma o. Meyi o. C'est pourquoi les bonnes œuvres Eya ta dɔ nyuiwoa, pour lesquelles nous avons été destinés avant la fondation du monde, dɔ nyui yiwo ke ta Mawu alo Mawu dzra mi ɖo ɖi na be míawɔ do ŋgɔ na anyigba ƒe wɔwɔa. Pour que notre partenariat puisse bénéficier au royaume et à nous, Bena míaƒe hadɔwɔwɔa nete ŋu ɖe vi na míaƒe nutomea katã míawo ŋutɔ hã kpe ɖe ŋutia. Nous devons prendre du temps Ele be míazã game pour développer ces valeurs. Bena míatrɔ asi le nu xɔasi yawo ŋuti woati ɖe edzi. Nous devons prendre du temps. C'est un combat. Aʋagbedzi mi Un le. Combat de chaque jour. Eye gbe sia gbe ye mi le aʋa me. Ce n'est pas seulement un rassemblement, je viens au culte, je quitte. Non. Menye míaƒo ƒu ɖe teƒe ya va tsɔ tsi agayi aƒeme ƒe nya ye o. Il y a d'autres choses plus que ça. Enu bubuwo gali yi ke gato ya Parce ŋuti. Que ton partenariat est un partenariat éternel. Elabe wò hadɔwɔ kple Mawue nye enu mavɔ. C'est pourquoi tu dois toutefois être éveillé. Eya ta wòle na wo be sia yi koa nanɔ ŋudzɔ. Si tu tombes, relève-toi. Ne edze anyia gagbugbɔ tsitre. Ne dis pas comme Adam. Meganɔ agbe abe Adam ene o. C'est la femme que tu m'as donnée. Alo megaƒo nu abe Adam agblɔ be a nyɔnu yi ke tsɔ na ma ye na be Ne mege dis ɖe pas mia comme me. Ève. Meganɔa megaƒo nu abe Eva ene o. C'est le serpent. Agblɔ be eda ye wɔe o. David dit, Eye David gblɔ bena moi j'ai péché. Nye ya mewɔ nu vɔ̃. Et Dieu dit, je te pardonne. Mawu be metsɔe ke o. Quand tu ne reconnais pas, Ne medo dzesi o. pour te dire que Dieu te donne encore la grâce pour vaincre. Bena medo dzesi bena nabia amenuveve tso Mawu si bena na ate ŋu aɖu nua dzi oa. Ce n'est pas bon. Menyo o. Tu peux être juif, Ate ŋu nye Yudavi. Tu peux avoir la promesse. Eye ŋugbedodo ate ŋu nye tɔ o. Les promesses peuvent être longues. Eye ŋugbedodoa ƒe xexlẽme ate ŋu sɔgbɔ. Dieu ne fait pas acception de personne. Gake Mawu ya mekpɔna ame ƒe ŋkume o. Un seul péché le diable a commis. Nu vɔ̃ ɖeka koe Abosam wɔ. Il est parti en enfer. Eye dzomavɔ ke wòyi. Un seul fruit, Adam et Ève ont mangé. Adam kple Eva kutsetsea ɖeka koe woɖu. Et ils sont sortis, ils sont renvoyés du jardin d'Éden. Wonya wo ɖa le abɔa me. Un seul péché, Caïn a tué son frère. Kain nu ɖeka ko wowɔ ewu nɔvia eye wonye. Uza même a touché l'arche pour sauver l'arche. Il a été tué. Uza ŋutɔ hã eka asi nubablaɖaka ŋuti bena ya akpe ɖe Mawu ŋuti enumake megava li o. Parce que dans la loi, Elabe le sea mea, les sacrificateurs devaient porter l'arche sur l'épaule. Nunɔlawo vɔsalawo ya tsɔ nubablaɖaka ɖe woƒe abɔta. Mais ils ont copié les Philistins Gake wowɔ nu wosrɔ̃ nu le Filisitɔwo gbɔ be yewoawɔ. Qui ont mis l'arche qui faisait tomber Dagon sur une charrette. Filisitɔwo ɖe wotsɔ nubablaɖaka yi ke na be Dagon le anyi dze le kaka wotsɔe da ɖe tasiaɖam dzi. Et quand les Israélites ont vu ça, Eyi ke Israelviwo kpɔ nu ya. Même depuis Samuel jusqu'au temps de David, Tso Samuel dzi va se ɖe Dawid ƒe ŋɔli. Personne n'a lu la Bible pour connaître la loi de Dieu. Ame ɖeke mexlẽ woƒe Biblia alo woƒe agbalẽ be woanya Mawu ƒe se o. Ils ont trouvé une nouvelle technologie Eye eyi ke wokpɔ nubablaɖaka le tasiaɖaŋua dzia enye nu yeye qui na wo est dzi une be yewoazẽ. charrette. Wobe Les wo ya hommes ne ganyo peuvent plus ŋutɔ. porter. O be nyo ŋutɔ megahiã be míagadroe o. Ceux qui doivent porter la charrette gardent la charrette. Ame yiwo ke le na wo be netsɔe ɖe woƒe abɔta wobe o nenɔ nua dzi ko míanɔ etutu Et míanɔ eyi. la charrette s'est penchée, l'arche voulait tomber. Eyi ke tasiaɖama emu ɖe akpa ɖeka eyi ke nubablaɖaka yina ɖe gegegea. Saint sacrificateur Uza. Nunɔla Uzaya Saint. Hã kɔkɔe Uza kɔkɔea. Il s'était purifié Ekɔ eɖokui ŋuti do ŋgɔ. Et il a touché l'arche. Ne tombe pas. Eye wòtsɔ asi do ɖa be nubablaɖaka kpɔ ɖa megage o. Et Dieu l'a tué. Dieu dit, on ne m'aide pas. Mawu wui enumake gblɔ bena womekpena ɖe ŋutinye o nye mehiã o. Parce que ce que vous devriez faire au début, vous ne l'avez pas fait. Elabe nu yi wòle na mi miawɔ le gɔmedzedzea me kea mi mewɔe o. Même si à la technologie, Nega va me bena aɖaŋuɖeɖea gade ŋgɔ la hã. Loi de Dieu doit marcher selon les principes de la technologie. La loi de la technologie doit marcher selon la loi de Dieu. Sinon, ne le faites pas. Ele be ŋgɔgbedede alo aɖaŋuɖeɖe yi ke de ŋgɔa woazẽ le Mawu ƒe ɖoɖo me ne mele nenema oa mate ŋu awɔ dɔ o. Tu as été choisi pour de bonnes œuvres Wotia wò be nawɔ dɔ nyuiwo. Avant la fondation du monde. Wotia wò do ŋgɔ na anyigba ƒe gɔmeɖoɖo anyi. Toi-même, sois témoin de toi. Wò ŋutɔ ɖe nye ɖasefo na ɖokuiwò. Ne te trompe pas. Mele be naflu ɖokuiwò. Ne te trompe pas. Megaflu ɖokuiwò. Celui qui me connaît, Ame yi ke nyama c'est moi-même et Dieu. Enye nye ŋutɔ kple Mawu. Ma femme ne me connaît pas. Esrɔ̃nye nyɔnu alo Elle ne esrɔ̃nye peut pas menyam me o. connaître. Medze si me o mate ŋu anyam o. Moi aussi, je ne peux pas la connaître. Nye hã nye mate ŋu anye o. Seul Dieu Mawu ɖeka koe et elle. Eye kple ya ŋutɔ. Moi aussi, seul Dieu et moi. Nye ŋutɔa nye kple Mawu koe nye ame yi ke Donc, menye. si je me trompe, Eya ta ne meflu ɖokuinye c'est fini pour moi. Ekpa. Mon dernier verset, nous allons prier. Kpukpui mamlɛ hafi míado gbe ɖa. Ma prière, c'est que nous ayons un bon partenariat cette année. Nye mɔkpɔkpɔ kple gbedodoɖa nye be eƒe ya mea míawɔ hadɔ míanɔ hadɔwɔwɔ nyuietɔ me. Deutéronome 29, Mose atɔ̃lia ta 29. Verset 10, 19 Le kpukpui 90 me. À 20. Tɔ yi 20. Mose gbãtɔ Mose atɔ̃lia. Écoutez ce que Dieu dit. Tout ça, là, ça concerne le partenariat, hein. Eye wo katã ku ɖe hadɔwɔwɔ ŋuti mi ɖo to nu yi ke Mawu gblɔ. Mose atɔ̃lia ta 29 kpukpui 80 va se ɖe 20lia. Yehowa matsɔe ake o. Ewoya, oh, les tchokoukou André Naoya. Mais le français, c'est le verset 18, non? On dit que personne. Tso kpukpui 70. Ɖeko ŋutsu alo nyɔnu. Oh, oui, oui. Ame si ase fiƒodenya siawo avɔ tso ade dziƒo na eɖokui agblɔ le eƒe dzime bena ne mese dzime le yiyim hã ŋunye afa o bena ne womagatsrɔ̃ ame si ɖi kɔ kple ame si ti kɔ le wuwum la sia o. Yehowa matsɔe ake o. Ke boŋ Yehowa ƒe dɔmedzoe abi ɖe ame ma ŋu eye wòaʋã ŋui. Fiƒode siwo katã woŋlɔ ɖe agbalẽ sia me la ava edzi eye Yehowa atsrɔ̃ eƒe ŋkɔ ɖa le dziƒoa te. Yehowa aɖee ɖa le Israel ƒe toawo katã me eye wòana dzɔgbevɔ̃e nava edzi abe ale si nubabla ƒe fiƒode siwo katã woŋlɔ ɖe sia ƒe agbalẽ me la le ene. Amen. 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 Deutéronome 29, versets 19 à 20. Que personne, après avoir entendu les paroles de cette alliance contractée avec serment, ne se glorifie dans son cœur et ne dise, j'aurai la paix, quand même je suivrai les penchants de mon cœur. Vous voyez, il dit que personne, Ebe ame ɖeke même que mon fils, evinye ŋutɔ hã mehiã o. Personne, c'est personne. Wobe ame ɖeke o kɔa. Après Ame avoir ɖeke o. entendu ces paroles, ne disent, oh, moi, j'aurai la paix. Eye Ce yi que je ke vais faire, ce que je décide. Non, il n'y a pas ça. Se nya me se nyawo katã kɔ ma gblɔ be o nu yi ke dzro ŋkɔ ma wɔ mele nenema o. Quand je parlais de vaccin maintenant, il y a des gens qui disent non, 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 non. Et Ça, ça fait ton affaire. Mais pour Dieu, là, tu ne peux pas dire ça. Quand tu dis ça, on te fait ça va immédiatement, tu tombes. Eyi ke meƒo nu ku ɖe abɔta yi ke wobe míasia ŋutia. Amewo gblɔ nya yiwo ke wodzi le woƒe anyinɔƒe gake ne Mawu ŋuti mi tsɔ nyawo tɔgbe ku ɖoa, Mawu atsɔ aɖe afɔ le gɔme na mi koa mi yi anyigba. Dieu te donne des principes. Mawu ɖe etsɔ ese Tu es un bon partenaire pour moi. Enye hadɔwɔla nyuietɔ C'est nam. pourquoi fais ceci. Eya ta medzi be Passe wɔ comme ya. ça. Megawɔe Fais comme le o. ça. Wɔ ya. Fais comme ça. To teƒe ya. Et je serai avec toi. Eye manɔ anyi kpli o. Mawu Et tu tɔe dis, ma. Non, Dieu, tu exagères trop. Je vais avoir un peu de liberté. Meka ye nye agblɔ be Mawu o. Wo nyawo ka sese akpa medzi ma vovi ɖe vovovi ɖe ne nɔ eme. Et que j'ajouterai l'ivresse à la soif. L'ivresse, tu as soif et tu t'enivres. Amu ele tsikɔ le wowu koa eye amu le tsinunua me. L'Éternel ne voudra point lui pardonner. Mais alors la colère et la jalousie de l'Éternel s'enflammeront contre cet homme. On dit la colère et la jalousie. Mawu ƒe dziku kple eƒe nuʋaʋã. Toutes les malédictions écrites dans ce livre reposeront sur lui et l'Éternel effacera son nom de dessous les cieux. Amen. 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 Quand Pilate a dit que je ne trouve rien sur Jésus, Eye Pilato gblɔ be nyemekpɔ naneke ku ɖe Yesu ŋuti o. et il a puisé l'eau, Eye wòku tsi. et il a dit, mes mains sont pures à l'égard de cet homme. Eye wòtsɔ asi alɔ de asi de tsia me gblɔ be nye asi ŋuti kɔ le ŋutsu ya ƒe nya me. Les Juifs ont déclaré Yudaviwo gblɔ bena que ces péchés tombent sur nous et sur nos descendants. ebe o míaƒe eƒe nu vɔ̃wo neva mía kple míaƒe dzidzimeviwo dzi. C'est pourquoi en l'an 70 Eya ta le ƒe 70 mea après Jésus-Christ, eye ke Yesu va vɔ wodze on ƒe a ahamle. rasé Jérusalem. Taillé Yerusalem Jérusalem. O wonya wo de gbe kekekekeŋu eye wogba dua. Ils sont partis en exil. Woyi ɖe aboyo me. Ils sont revenus pendant la Deuxième Guerre mondiale. Et que on 1946, à partir de 1946. Calculez l'année qu'ils ont passée en exil à cause de cette parole, que ces péchés tombent sur nous et sur nos descendants. Eyi ke wogblɔ be ɖe eƒe nu vɔ̃ neva mía kple míaƒe dzidzimeviwo dzi ta eye Yesu dzo wo dze ƒe xlẽ eƒe 70 mea wonya wo de gbe woyi ɖe aboyo me eye wonɔ aboyo me tso ema yi va se ɖe yime ke wonɔ xixe godoa ƒe aʋa velia le eƒe 1949 mea nu yi ke wogblɔ ma wɔe be wonɔ aboyo me yi ma katã nyitsɔ ma ko wogagbɔ va aƒe. On était parti à Israël. Mi yi ɖe Israel. On voyait Golgotha comme ça. Mi kpɔ Golgotha ɖaa. Mais c'est la partie des musulmans, c'est pourquoi tu ne peux pas aller. Tu vois ça, c'est pas loin. Mais parce qu'ils ont dit ça là, on leur a arraché tout. Mi yi ɖe Israel nyigba dzi mi kpɔ Golgotha ƒe teƒe aɖewo ɖa ɖe afi yi woklã Yesu ɖo. Gake mi mate ŋu yi o elabe yi ke woyi ɖe aboyo mea, woxɔ teƒea katã le wo asi. Akpɔe egbe ŋkekewo me akpɔ teƒea ɖo ɖa gake mate ŋu ayi o elabe Mose le ŋutɔ xɔ teƒea. Là où Salomon a construit le temple de l'Éternel et la gloire est descendue, tu ne peux pas aller. Afi ke Salomon tu Yehowa ƒe gbedoxɔa ɖo eye ŋutikɔkɔe ɖiɖi ɖe xɔa me taŋtaŋtaŋua, egbe ŋkekewo me mate ŋu ayi ɖe teƒea o. Parce que il y a un autre temple là-bas. Elabe gbedoxɔ bubu xɔ teƒea. Ne nous disons pas que nous sommes des gens spéciaux. Mi mele be míagblɔ na mía ɖokuiwo be míenye ame tɔxɛwo ta mɔɖeɖe li na mí o. Revoyons nos vies. Ele be míagbugbɔ lé ŋku ɖe míaƒe agbewo ŋuti. Si tu tombes, Ne relève-toi. edze anyia, tso. Si tu me vois tomber, relève-moi. Ne ekpɔ me yina ɖe anyi dze gea, lém ɖe tsitre. Relevons-nous. Mina míalé mía nɔewo ɖe tsitre. Et travaillons, relevons le défi des bonnes œuvres. Mina mía awɔ hoʋiʋli ya ŋuti dɔ hena dɔ nyuiwo wɔwɔ. Et le partenariat réussira. Eye hadɔwɔwɔ adze dzi nyuie. Même si tu n'es pas premier-né, Ne meganye ŋgɔgbeviwo hã. même si tu es 11e, tu peux être Joseph, mais recevoir le droit d'aînesse. Ne meganye gbãtɔ, eve nye we ɖekelia abe Yosef enea, ate ŋu axɔ ŋgɔgbevi ƒe dzena. Que Dieu nous bénisse. Mawu ne yra mi.